Con los frenos, no te da como te lleva con todo. Lo que me gusta es que no lo hicieron tan ¿Qué estás haciendo? ¿Haciendo? Dándole mojo. Sí. Diablo. Oye, para pasar por la vaina yo lo hacía. Sí. Por el puente. ¿Y se la pagó pues? Chillando vómito la vaina.